Zazay qayîs kir söyledi. Alo. Şimdi seyisken bas rayı çek bir sen. Ya da bir ters ters ayrı talma o keno. Ben dedim, ben herhalde ne ahlakı pirimiz zaf bozuk o. He. Sen mi zevat kere, lan ben söyledim, kıtsını bir talma ra ne bana? Yeni ne ara, sen de ara o kere, ben piro varım çıkım. Vano ora hen evziyo terbiyemi ke vano. Seyta vano uzo so na kar, tu niyana da xora deso biya na pîra vano ber. Ma vano ciger ma haqê xo rê kena. Haqê xo rê kena, tenna vano vano ma. Wayir işte seyta vano ke işte xo de pere biya na pîra xo de ber, vano haqê xo rê kena, haqê xo rê kena. Ya vano pîra vano seyta vano kor vano ke xanma xo na talve na pîra xo de. Ya. Are ciger ma xo ra çarxo kuçkura sona cennet. Herkes talebe ra rersona ya, şiyor. Şiyor, kolunlar peçor de na, na, ya. Sağlam dedi ya. Ya, ara se, ara bu kene ya. Tamam, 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 ya, peçor de ya da mı? Vano pêro, pêro seytan vano, su ha zope bize bir pêro bu pak bu ya. Ciger ma do seytan. O seytan var, tamam, sakın, sakın. Vano pêro, reyna su, reyna çem. Pêro eneni kesti. İyi ya.